Luku hamkraini samungo ongkhorjak MDC Dhirendra Debbarma. Baithangni constituency o tam tam jwngjal tong, o masing molo siyari lob lob jorao baithang ongkhorwi cherwi naikha. Amchaio nwngjaknai twini sep bahai, rwng swrwng nokni tong halok bahai, aswk simiya amchaini lukurok bahai khe tong, joto beremano cherwi naikha MDC Dhirendra Debbarma. MDC fund ni rang bai samung tangwi tongjakmarokno baithangno thangwi naikha. Unukwtwini Rajgandhi Zonal Hub nokni adongrokno twiwi. Biyang biyang visit khaikha ba tamo tamo samungrokno visit khlaijak? Belai hambai norok koktwma thumnairokno. Tini je chini TTADC hapang bai je chini thani sufficient fund kwrwi phano je mansak chwng chini chaitokmani bisingtwi khlai mankha ebong chini bubagra chwngno jora tisakha, hambai rwo puila bubagrano. Tai TTADC hapang chalogwi tongnai chini Honorable CM sir, tai joto department ni joto EM rokno hambai rwo. Borok ani constituency o borok kwrwi phano jono mungsa mungsu khlai bisa, talo talbrum rimaya phano je khlaiman rokno ang tini kwbangma jaga thangkha, poila thangkha Golokpur ADC village, Mailung ADC village, Saidasora ADC village, Rajkandi ADC village, ebong Demdum ADC village rogo joto chini rwngnok aborok repairing rok khlaimani ebong kwbangma twi nungjaknai sep sap RCC ring well rok bo tongo kisa misa, aborok bo chwng visit khaikha. Tai MDC area development fund abo bai bo samung khlaima rok tongo, aborok bo naikha ebong construction chini PWD department bai bises khlai specially ang hambai rwnani muchungo chini Honorable EM Runel no, tamo hwnkhe bini chaitokma bai dirghodin dhoriya Jurisora elaka Judistir para o lamani belai aro tekto. Hingke abo ang thangwi samani bisingtwi bo logi logi no abo approve khlai tini samung thang mokol bai thangma nukha, samung choli tongo, processing, process choli tongo aro samung kaham no choli tongo. O tei bo nangkukmani jaga rok amtwi rok thangwi rok nukha. Nukha ebong tini time cover khlai manliya ang tini actually 48 Koromsora abo ani jurisdiction khlaio, onek bisi tongo aro thangnai hinwi ang kwbangma borok, ayangni borok bai bo contract khlaijak, haiphano sal thangkha thang manliya. Khwna bo ang chaitoknai, khwna phung phaising kaisa program tongo, program paiwi ang diboni simi ayang hapnai hinwi uansugwi tongo, visit khainai, visit khaiwi nainai, ayango bo kwbangma samung khaijaknai tongo. Joto mane baksa khlai khlai maya phano, yang waisa khlaikha, ayang waisa khlainai hinwi obo hai uansugwi tongo ta.